Саха телевидениетин сэргээччилэр дорооболоруҥ, эһиги дойдубут туһугар диэн ааттаах биэриини көрөн эрэҕит. Ааспыта суох бүгүҥҥү олох диэн суох, бүгүҥҥүтэ суох сарсыҥҥы олох диэн суох. Туох барыта силистээх, мутуктаах, төрдүлээх, уустаах. Биһиги бүгүн бу ытык сиртэн Үөһээ Бүлүү улууһун Далыр нэһилиэгиттэн эһиэхэ биир идэлээхпитин, анал байыаннай эпэрээссийэ кыттыылааҕын, дойдубут туһугар сырдык олоҕун толук биэрбит хорсун-хоодуот буойун Алексей Никитич Семенов туһунан кэпсээри көһүннүбүт. Кини бэйэтэ бу Далыр сириттэн кынат анньынан саҥаран ыллаан тахсыбыт талыы-талба талааннаахпыт, сонуну-нуомаһы суолдьут оҥостубут, суһумнуу майбыт суруналыыспыт этэ. Ийэ кынна эппит тылларыныы Алексей баарыҥ буоллар диэн туран биэриибитин саҕалыыбыт. Биир идэлээҕим баара буоллар Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньатыгар үлэтин үгэнигэр сылдьар буолуохтаах этэ. Уһун кыһын усталаах туоратыгар эҥкилэ суох элбэх интервьюлар ылан, өрөспүүбүлүкэҕэ тыҥаан турар араас сытыы кыһалҕалары да, кыайыылары да ырытан, анааран, бэрт элбэҕи кэпсиирэ хааллаҕа. Онтон сааскы булт саҕаланыыта уоппускатын ылла да, доҕотторун кытта айылҕаҕа тахсан сынньанан, кустаан-хаастаан баран Дьокуускайга эргиллэн кэлээт да, эмиэ үлэтин түбүгэр түһүнүөхтээҕэ. Самаан сайын салаллыыта телевидение сезона түмүктэниэр диэри туругуруохтаах этэ. Онтон дьэ уоппускатын ордугун ылан оҕотун-уруутун илдьэ дойдутугар тахсан оттуохтааҕа. Итии да күн, итии да күн. Алексей бултаан-балыктаан, күөнүн сир астаан, саха киһитин холугар бэрт ситэри дьоһуннаах олоҕу олорон, Эр бэрдэ бу 2026 сылга олунньу үһүс күнүгэр түөрдэн сааһын томточчу туолуохтаах этэ. Ол эрэн Алексей Никитич Семенов дойдубутугар буолар быһыыны-майгыны бэрт оҕо сааһыттан сүрэҕинэн-быарынан ылынан торолуйбут киһи анал байыаннай эпэрээссийэни тириитин таһынан аһардыбатаҕа. 2024 сыллаахха ыам ыйыгар бэйэтин баҕа санаатынан дойдубут туһугар туруулаһа аттаммыта. Онно да сырыттар айар-тутар үлэтин умнубатаҕа. Кэлин бүттэҕинэ документальнай киинэ оҥорон хааллараары күннээҕи олох-дьаһах хайдах бара турарын устар идэлээҕэ. Ол онтон быһа тардыыны көрдөрөбүт. Полигонтан газгет. Передышка. Давай, закинем. Бля, сжечь готовы так. Что еще есть? Там ладно, вещи потом. Вещи? Ребят, которых 300 всего, надо забрать тоже же. Потом. Мы сегодня, в смысле, мотик ложим, он вообще не гнется никак. 26. Спроси, пожалуйста, их 5.26 где они. Сейчас сколько исполнил? Все сколько есть. А? Все сколько есть. Это мне? Спасибо. От души. Здесь каждый день день рождения. Ну, да. Ну а так вообще молодец, красава, спасибо, с днем рождения. Таких бы побольше людей. Че, давай тортик кушаем. Ура, ура, ура! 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 Все, молодцы. Обо? Да. Давайте. Там двое пошли же они? Продукты. А, продукты? Пошли. Что там подписано? Здорово. Передок идет. Бу лодканан туорууллар уолаттар. Двухсот это. Таһаарабыт. Маскынан. Кэтэһэ дьон ки. Барыахпыт. Күн маннык. Такие дела. Тут где-то километр по 9. Сайтон. Враг там, который отбитый. Перегадал автомата. Так. Копченый бабдики. Мөттер була туох. Мазута. Киташка налар олор Хохолга доллар. Аша мясо на. Тыынчанан киһи Устухтанады. Бикини дибитим. Харабит битеде. Дойдубут Ньургун буойуттарын кытта Алексей Семенов бастаан утаа разведкаҕа тэҥҥэ сылдьан, итиэннэ кэлин ас-таҥас, мал таһан, суорума суолламмыттары аҕалтаан, улахан эппиэтинэстээх үлэҕэ баар этэ. Буойун суруналыыс олоҕун-дьаһаҕын эргитэ тутан, кимтэн кииннээҕин анаардахха, Алексей Никитич 1986 сыллаахха олунньу үһүс күнүгэр Үөһээ Бүлүү улууһун төрүүр дьиэтигэр күн сирин көрбүтэ. Ийэтэ Зинаида Никитична Семенова бэйэтэ төрөөбөтөх эрэ буруйдаах. Ол эрэн хаан уруу аймаҕыттан биэриибит дьоруойун иитэ ылан, соҕотох оҕолонон киһи киһитэ оҥорон таһаарбыта. Алеша Далыр орто оскуолатын үөрэнээччитэ буолбута диэн аймаҕа Михаил Семенов кэпсиир. Семенов Алексей Никитич биһиги оскуолабытыгар 1992 сыллаахха маҥнай кылааска үөрэнэ киирбитэ. Оскуоланы 2003 сыллаахха үөрэнэн бүтэрбитэ. Уопсайа сүүрбэ биир оҕо бүтэрбитэ. Бу манна А, Б диэҥҥэ арахсаннар үөрэммиттэрэ. Кини колосовода Донская Марфа Даниловна диэн билигин бочуоттаах сынньалаҥ олорор. Биһиги Алешабыт оскуолаҕа үөрэнэ сылдьарын үөрэҕэр наһаа кыһамньылаах оҕо Ыллыырын наһаа сөбүлүүрэ, спордунан сөбүлээн дьарыктанара. Өссө биһиги оскуолабытыгар Минигиан диэн цирковой студия салайааччы быһыытынан Софронова Ефросинья Егоровна кинини утумнаахтык дьарыктаабыта, инньэ гынаннар кинилэр өссө Дьокуускай куоракка бараннар Мамонтенок диэн цирковой конкурска кыттаннар гран-при буолбуттаахтара. Бу Алеша онно үөрэн-көтөн бөҕө буолбута. Бу кини кылааһыттан элбэх оҕо бу цирковой студияҕа сылдьыбыта. Оҕо сааһыттан кини осенын патриот быһыытынан Партер кыттан иһэрэ дьонун наһаа убаастыыр. Аттестатын ылан көрдөххө, бу үөрэппит 20 предметиттэн 9 предмеккэ кини чаҕылхай сыаналары ылаттаабыта этэ. Чаҕылхай сыаналарга тиксэригэр биэриибит дьоруойа билиигэ-көрүүгэ тардыһар уонна туруоруммут соругун тиһэҕэр диэри тириэрдэр ураты дьоҕурдаах уол этэ. Бэрт сэмэй, боччумнаах буолан учууталларыттан хайҕанара. Сайын буолла да халыҥ аймах Сэмэнэптэри кытта ханыылаһан, Далыртан 10 километр тэйиччи баар Трудовой диэн учаастакка сайылыкка көһөн тахсан олохсуйан, окко түһүнэрэ. Тастыҥ убайдара Афанасий уонна Климентий элбэххэ үөрэппиттэрэ. Оттон үлэһит кычыытаба тайжыта биитини оттуурбутугар кыайбаппын диэбит этэ үлэһит тэбис-тэҥҥэ дьаачыга хаһан да айка диэбит аа тэбис-тэҥҥэ дьаачыла ачалааппат этибит биһигини Уу дьылларга барын үһүгэ дьаачыбыт атырдьахпытын кыраабылбытын хотуурбутун онно кыра уһуну чаанныы кылаас буолаҕын тэбис-тэҥҥэ дьаачы Чэй өрөөчүннээх дьабы. Ата кэлин илдьин охсуоппут үксүн улахан. Оттон химми хотугу туппут улахан. Уонна хатыы дьыаппара. Аны хибби потуга хатыр. Тиэхинигэ да кыайан тиийбэт сирдэриллит. Хатыы тиийэҥин оттуу. Туохтан иннэн туаша туохтыгын баратын. Тиэхиникэйин тэҥҥэ дьиэ тыраахтырга. Кырата улаатан маһараары бөллөйүс олохсон киирэн. Эһэлээх эбэтэ биир уостаах бэттэриин буола. Оҥотулаха. Онтулайынан кустааччы кыраайдьар. Эһээлээх эбээ диэн ийэтин бииргэ төрөөбүт эдьиийин Зоя Никитичнаны уонна кини кэргэнэ Константин Данилович Семеновтары ааттыыра. Алешаны убайдарын кытта окко эрэ буолуо дуо, батыһа сылдьан кустаһарын бэлиэтии көрөннөр, саалан бэлэхтээбиттэрэ биэрибит дьоруойун олоҕор туспа суолу солообута. Кэлин бэйэтэ ааттаах булчут буола үүнэн-сайдан, эбиитин онно үлэтин кыдьыгын кытыннаран биэрэн, интернет эйгэтигэр таһаарар идэлэммитэ. Дьэ, айаннаан эрэбит. Айан буолла. Заправка. сыл сезона хаҕаланна. Ыралҕан куйааска ылларан, сыламнаан, айылҕаны кытары кэпсэтэ сытан түүл көрдүм. Харахпын аспытым көстөн кэллэ кэрэ көстүү, оҕо сааһым кырдалааһа эргэ сэргэ турар кытыла. Биэрэкэ Айылҕаны бэрт таптыыр Алексей оҕо сааһыгар төнүннэххэ музыка ырыа эйгэтигэр чугас этэ. Нэһилиэк, улуус, өрөспүүбүлүкэ таһымнаах күрэхтэргэ тапталлаах даларын аатын элбэхтэ көмүскээбитэ. 2003 сыллаахха оскуолатын бүтэрэн, Саха государственнай университетын саха филологиятын уонна культуратын факультетыгар туттарсан киирэн, культурология салаатын устудьуона буолбута. Үөрэнэр сылларыгар дьоҕурун таба тайанан саха эстрадатын бастакы идэтийбит артыыһа, норуот таптыыр ырыаһыта Юрий Платонов айар мастарыскыайыгар 5 сыл устата музыкальнай инструменнарга уонна ырыа искусствотыгар уһуйуллубута. Оччотооҕу кэмнэргэ биир дойдулааҕа Далыртан төрүттээх кэргэнэ Наташалыын ийэ-аҕа буолар дьолу билбиттэрэ, Саша диэн уол оҕоломмуттара. Устудьуоннуур сылларыгар Алексей таптал иэйиитигэр куустаран кэргэнигэр икки ырыаны айан турардаах «Түүлүм аанньала» уонна «Хатыҥчаан кыысчаан» диэн. Арай көстө түстэргин харахпар ойуулан көрүө кэрэ кыыһым иччилитэн убарды мин көрүөҕүм хаһан эмит эмиэ көрсөхпүт диэн эрэнэн оргуйаҕай налыйан сайыспыттыы туран халыҥ Хатыҥчаан кыысчаан ардыгар кыска холубун эн нарын кэрэйэ көстүүлээх Хатыҥчаан кыысчаан Хатыҥчааны тапталлааҕар санаатын күүһүнэн сүрэҕин баҕатынан ханыылыы көрөн ыал буолбут доҕоро Наталья Семеновалыын биһиги устар бөлөхпүт нарын ырыа айыллыбыта 20 сыл ааспытын кэннэ Дьокуускайтан Далыр нэһилиэгэр тэҥҥэ айаннаабыппыт. 2025 сыллаахха балаҕан ыйыгар. Трудовой учаастакка сайылыкка тиийэммит олорбут тэлгэһэлэрин, дьиэлэрин сэргээтибит. Алексейдаах Наталья сүрэхтэрин кистэлэҥин сыыйа холбоон, ыал буолууларыгар тапталларын үөскэппит үтүө-мааны сирдэрэ, көмүс ньээккэ уйалара. Бу манна хаһан эрэ Семеновтар дьиэ кэргэн оҕо-уруу саҥатынан чугдаарыйан, тэлгэһэлэрин ото охсуллан дьоллоох да олох баар этэ, санатар барыта ааспыты. Алешалаах үөрэх дьыла бүттэ даҕаны аразы убайын кытары Уйбаан диэн убайын кытары ынахтарын үүрэн сайылыкка көһөн кэлэллэр. Элбэх баай сүөһүлэрин уулуссаннан оннук үүрэн аҕалан манна аҕалаллар. Онон наар сылын аайы оннук гыналлар этэ. Мин манна эрдэ кэлээччибин оскуолаҕа сылдьаараммыт биһи аҕам бу манна оттуу сылдьаахпыт трудовойга. Онно көһөн кэлэн бараммыт бу балаҕаны кэпсэтэммит балаҕаҥҥа олорооччубут. Биһи онно билсиспэппит. Балаҕаҥҥа көһөн кэлэбит, олоробут уонна манна сериал көрө киирээччибит. Бразильскай сериал буолааччы, онно киирэммит бу манна телевизор манна турааччы. Манна сиргэ олорорунбут сериал көрө киирээччибит. Секрет тропиканки иин диэн ити ити сериаллар иин буолааччылар. Дьэ ону көтүппэккэҕэ киирэн манна көрөөччүбүт. Онтон Олох бу дьиэ оҕо ааскын кытта иин кытта эмиэ ситимнээх. Аха, ситимнээх. Оскуолаҕа сылдьарбыттан манна кэлээччим. Бу өйдөөн көрдөххө тэлгэһэҕит быйыл төрүт оттоммотох эбит. Сыл аайы биһи Алеша убайдара үчүгэйдик оттоон бараннар, бу манан кэбиһэн кэбиһээччилэр. Кээһиилээх от. Уонна биһиги наар оттоон бүтэн, тэринэн, куораппытыгар турунарбытыгар массыынабыт таһыгар итинэн күрүө нөҥүө тураараммыт дьиэ кэргэнинэн Алеша эбэһээт дьиэтин фонугар хаартыскаҕа селфилааччы түһэн ааһааччыбыт. Уонна бу тэллэйдиирбитин сөбүлүүбүт диэбин дии. Бары хатыы турунааччыбыт бу манан түһэбит уонна тэллэйдээн кэлээччибит бу ойуурдарынан. Ынырык тэллэйдээх буолааччы. Наар онтукайын уста сылдьар камератынан. Доролорун оттор. Дьэ, бу мин Далыр нэһилиэгин гэр. Ардыы турар буоламмын Хайлыттан кэллибит. Оннутаах тыахтаах диэн курдук тэллэйдии таҕыстым. Бу турар, ол турар. Мында Вот. Ону сиэбэтэн никки турар эбит. Аас чокка эбит. Бу маннык тэллэйдэрин ыраахтан көрөҕүн. Чугаһаабытын. Маннык саһан турар буолаллар. Үчүгэй тэллэйдэр. Тэллэй мачча буолла. Чаас курдук иһиттим. Вот. Нормальный. Туох буолла дьэ? Хөрүүр. Биэриибит дьоруойа Алексей бар дьонугар, аймахтарыгар туруу үлэһит, бултаан-алтаан дьиэ кэргэнин иитэр-аһатар эрэллээх эр бэрдэ быһыытынан биллэрэ. Далырга Герасимовтар халыҥ аймахха күтүөттээн ыал буолбута. Ийэ кынна Наталья Васильевна Үөһээ Бүлүү Дүллүкүтүттэн төрүттээх. Үһүс кылааска сылдьан дьонун кытта Даларга көһөн кэлэн олохсуйбута. Улаатан, оскуоланы бүтэрэн, тулалыы турар оҕо-уруу, сэлэлии турар сиэн төрдө буолар дьылҕата ыҥыран, 1976 сыллаахха олохтоох киһиэхэ кэргэн тахсыбыта. Герасим Антон Николаевич диэн манна төрүт олохтоох уол оҕо уол оҕону булсаммын ытыгал булбуппун. Тоҕус оҕону төрөтөн, сүүһү ас дэлэтэн, баай-дуол баайтык олорбуппут. Сылгыбыт эрэ этэ, саһыл диэн, хаас диэн, куурусса диэн, кролик диэн баһаан байдан сылдьыбыппыт. Тоҕус оҕолоохпуттан оҕолоохпутуттан Наташабыт төрдүс оҕо күн сирин көрбүтэ. Аҕабын түөрт сыллааҕа. Бу төрдүс оҕобутун кыыс буолан хаалбыта. Ону ээ химир кыыс уол буолуоҕа дии-дии диэн буолбута. Ону ээ ох химир уол буолуоҕа диэбит папабыт. Ону ээ химир кыыс буолуоҕа диэбит табаарыһа. Өлөһөн хакаатаспыттар биир болуок ботуруоҥҥа. Оннук онтон мин оҕолонноҕум дии. Кыыстанна манна далыыр балыыһатыгар участковай балыыһаҕа манна. Ол хаана манна төрөтөллөр этэ. Бэйэм ааппын биэрбитим Наташа диэн. Ыал буолабыт диэн кыыһым этэ эрдэ эппитэ. Оскуолаттан билситтэхтэрэ кинилэр. Куокуһум этээччиҥ. Онно баралларын кэлэллэрин бартын кэтии сылдьаабыччыбын, сырсыктааммын баратын билээччибин диэччи. Биһиэхэ күтүөт буолан киирэригэр ааманнай сэмэй уол оҕото киирэн кэлбитэ. Тутта-хапта сылдьара, кэпсэтэрэ, барыта хайдара орун-оннугар сөп баай буолааччы. Аҕабыт олох ис киирбэх ис киирбэҕин иһин олох сразу сөбүлээбитэ күтүөтүн. Биһи тиэргэммитигэр манна буолбута. Саша маны түөс саастаах. Бу кэмҥэ Алексей Никитич Семенов үөрэҕин бүтэрэн Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа Үөһээ Бүлүүтээҕи филиалыгар корреспондент быһыытынан үлэлии киирбит кэмэ этэ. Бүгүн Үөһээ Бүлүү улууһугар историческай күн ол курдук аан маҥнайгынан дьон олоро толору хааччыллыылаах 24 квартиралаах уопсай дьиэ тутуута түмүктэнэн номнуо квартиралаах хаһаайыттар дьиэлэригэр көһөн кэллилэр. Уопсайа үс ый туругуран баран, аны армияҕа ыҥырыллан ытык иэһин төлүү барбыта. 2008 сыл сэтинньитигэр Хабаровскай кыраай Комсомольск-на-Амуре куоратыгар баар тимир суол сэбилэниилээх күүстэригэр сулууспалаабыта. Биир сыл кэннэ эт-хаан өттүнэн сайдыылаах эрбэрдин сержантскай учебкаҕа ыыппыттара. Армиятын ол курдук сержант званиелаах түмүктээбитэ. Мин биир идэлээҕим 2010 сыллаахха дойдутугар төннөн кэлэн, тута олунньуга филиалбытыгар Хотун Бүлүүгэ төттөрү үлэлии киирбитэ. Онтон ыла Алексей Семенов кимиэллээх, тэтимнээх сонуннара киһи өйүгэр хатанан хаалар тыла-өһө бар дьон сэҥээриитин ылбыта. Биһи үлэбитин иин көрөр буолан, хайдах уһулларын көрөр буолан игин маннык эбит, инник эбит репортажтары да сюжеттары дааны маннык-маннык устуохха эбиттэн кэлли туохтаач этээччи сюжет оҥоробута маннык токуйдардаахпын диэн үллэстээччи атын үлэ режиссер уонна оператор буоларын быһыытынан оннук оннук гыныһыахха диэммит эмиэ биһи олус сүдүк бэйэбитин кытта бэйэбит тапсан иллээччибит Кини этиитин ылынабын, мин этиибин кини ылынар. Оннук устуохха, маннык устуохха итинтэн аттаан кэл, манна аҥарыахха, маннык гыныахха диэн. Онно уже түргэнник үөрэммитэ. Киниэ маннык ыарырҕатара мин өйдөөбөппүн кинини итинниктэргэ. Алексей Үөһээ Бүлүүгэ үлэлиир кэмигэр 2011 сыллаахха икки суола Байдам төрөөбүтэ. Талааннаах корреспондены телевидениебит салалтата бэлиэтии көрөн, Дьокуускайга хаста да үлэҕэ ыҥыра сатаабыта, ол эрэн кыра оҕолоох, дьиэлээх-уоттаах буолан санамматаҕа. Оннук хаалан филиалбытыгар сылдьан, 2012 сыллаахха улуустар икки ардыларыгар бастыҥ корреспондент диэн анал аакка күрэх биллэрбиттэригэр Алексей Семенов бастаан турардаах. Онтон сыта-тура толкуйданан, дьонун кытта сүбэлэһэн, бигэтик быһаарынан баран Дьокуускайга көспүтэ. Ыам ыйын бастакы күнүгэр сонуннарбыт сулууспаларын киэһэҥҥи эфиригэр сюжета күөх экраҥҥа көстүбүтэ. Күннэтэ бииртэн биир ураты сюжеттары оҥорон, туспа буочарын сайыннаран испитэ. Марха микрорайонугар уһаайба ылан, дьиэ-уот туттан олохсуйбуттара. Мааны кыспыт, Саянабыт бу манна куоракка көһөн кэлбиппитигэр күн сирин көрбүтэ 2013 сыллаахха Хатаска олорбуппут ол бириэмэҕэ. Таайыгар кыыспыт төрөөбүтүн кэнниттэн уһаайба ыламмыт бу манна көһөн кэлэбит. Бу бу дьиэтэ бу тугара турар этэ. Хаҕа диэххэ сөбүн да. Көҥдөйө. Икки тээ көҥдөйдөөх. Суох, икки тээс ботох биир эрэ этээс турар этэ. Каркаснай буолуохтаах дьиэ турар. Онтон Бэлэм уһаайбаны дьиэлээх уһаайбаны буккутта. Бу будка бар дии. Бу манна олорбуппут. Киирдиҥ да олор дьиэлээх. Оттот тобут итиннэ олорбуппут бастаан. Чоҕунан оттор этибит ол хаҕана газ суох. Оннук кыстаан ааспыппыт. Бу дьиэни туталларыгар манна биригээдэ үлэлээбитэ. 14 сылга уже киирэммит. Онно оччолорго эмэ газ суох буоллаҕа дии. Эмиэ итиннэ оһохпутун киллэрэн баран дьэ итиннэ эмиэ чоҕунан оттоон олордубут. Аа дьэ бу кыралаан тутта туттабыт олордубут манна. Сразу барда баар буолбаппылаа дии. Алеша онно барытын бэйэтэ илиитинэн тутан хабан убайа Миша диэн Осипов Миша кэлэн көмөлөтүнэн иккиэн үлэлээбиттэрэ. Уонна камератын тута сылдьааччы. Айан буоллун, били атырдьах айыгар уоппускатын ылар уонна массыынабытыгар олордубут даҕаны ол сайылыкпытыгар айанныырбытыгар наар камератын иннитигэр ууран турар. Маннык уонна оннук уһулла-уһулла айанныыбыт. Кэпсиир, хайыыр, манна кэллибит, манна кэллибит. Онтон тохтоон сирин аһатар. Сибиирдэ үрэххэ кэллибит. Бүлүү үһээ Бүлүү. Аан примерно хайгыһара буолуо. Тахха иликпит. Бу Түмүкчэ. Чолбон тула сулустар усталар куруук Уларыттабы. Балаһыанньатын меню уон. Аэропорттар уһун суоллар, улахан киэҥ аартыктар, ыраах сылдьан мин. Улааппыт тиэргэнин, түөлбэтин ахтабын, тигинэннэ, бүтүннэннэ, эн уолуҥ эргиллэн кэлэрин көҥүллээ. Кубалаах эбэҕэ кэлэммит эт үөрэттибит. Мустубут. Булка икки суолбут ыһыстыгас байдам. Наар трудовойга кустуу барарыгар киэһэ ханьыһан туран Хайаан да бассабын диэн ытаан туран диэбит курдук кыраһыдьаарын бассааччы. Оннук идьэһдьааччы кустууругар уонна балыкка эмиэ бу манна кыһын массыынабытыгар олорон баран палаткалаах маннык күөгүлээн удочкалаан балыктыы барааччыбыт. Подлётка. Оннук идьэччи уонна айылҕаҕа сылдьарбытын сөбүлээччибит. Кыыспыт ыам ыйын хүрбэ үс күнүгэр Ньукуолун Робунаһа сыныгар төрөөбүт буолан биһиги айылҕаҕа ол күн таххан ньургуһуннары көрөөччүбүт. Били үөн-көйүүр хуох, наһаа үчүгэй кэмнэр. Онно айылҕаҕа тахсан өрүһүн аһатар, хайаан даҕаны алаадьылаах сылдьар айаҥҥа барытыгар айылҕатын аһата сылдьар. Оҕолорун наар туохха сүбэлии сылдьааччы. Үөрэхтээх үөрэҕи үөрэхтээх дьон буолаарыҥ диэн кыыһын стюардесса буолуоҕум диэн наар хайааччы. Биһи кырыйдахпытына эйиэхэ соҕуруу дойдуга барахпыт, сөмөлүөтүнэн көтүөхпүт диэн наар мечтайдааччыбыт. Аҕата наар инник диэччи. Тугу да сатаабаппын диэн турбат. Киһи сатыырын киһи сатыахтаах диэн барытын бэйэтэ оҥорор. Теплый пол буоллун, батареялары, уһанара маһынан, тимиринэн, сваркалаан барытын иҥнэн-толлон турбат. Көрдөспүккэ көмөлөһөн хаан уруу дьонугар Алексей абыраабыта элбэх. Далыр нэһилиэгэр кэргэнин эдьиийигэр Мария Герасимоваҕа дьиэтин эпсиэйдээн биэрбитэ. Биэс оҕо иһирэх ийэтэ, оҕо уһуйаанын үлэһитэ күтүөтүн олус күндүтүк саныыр. Алешаттан күтүөт быһыытынан биһиэхэ киирбитигэр олох бэйэбит оҕобут курдук идьэдьыппыт, наһаа үчүгэй киһи этэ табаарыска быһыытынан, көрдөөх-нардаах даҕаны, аҕа да быһыытынан олох үчүгэй киһи этэ. Сайын оттуу кэллэхтэринэ куруук оттоон кэлэригэр киэһэ хайаан даҕаны балыктаах да буоллун, кустаах да буоллун, хайаан да бултастаах тиийэн кэлээччи. То уонна бу сайын кэмҥэ бу дьиэбин туттарбар холобура киэһэ түтүө кэлээччилэр буоллаа дии оттоон бүтэн. Ол бириэмэлэригэр бу тас обшивкабын оҥоро кэргэнин кытта Наташалыын иккиэн бэйэлэрэ оҥорбуттара. Пластик ол иһин били уган кээһии буолан түргэн соҕус этэ. Онон наһаа элбэх бириэмэ барбатаҕа, аҕыйах бириэмэҕэ айаан биэрбиттэрэ. Маамабытыгар кэллэхтэ били олорооруннар үрдүттэн ону маны кыра полка да буоллун ону маны умывальник да буоллун бартын от быыһыгар кэлэр оҥоро охсон кээһэр диэбит курдук ардах күннэр кэйин диэбит курдук Ардах түстэҕинэ тугун олороххунуй той маны маны гынаар маны маны гынаар диэммин хорудахтааччыбын ону инньэ гына сылдьан умывальникпын оҥорон биэрбитэ это уларытан уонна ити оҥорбут ити хоско улахан баайы туох туран маннык һээкэй уурар полка. Оҕолонор уулара манна бу дьиэ тиэргэннэригэр исписээннэ дьэ мустаннар Дьокуускайга бу. Семьянан бары мусталлар туох араас хаас буолуун хаас бары күргүөмнэн кэлэннэр уборка буолар сарчылыктыыллар Уонна бырааһынньык аайы мустаннар дьиэҕэ мустан чэйдиилэрин, чэйпитиилэрин, лотолууларын наһаа сөбүлүүллэр. Биэриибит дьоруойун кытта элбэхтэ лотуолаабыт дьон Дьокуускайга Семеновтар дьиэлэригэр эмиэ тоҕуоруһа мустан, ахтан, санаан ыллылар. Холоонноох доҕорун бииргэ төрөөбүт быраата Николай Герасимов, балта Валентина уонна кини кэргэнэ Афанасий Андреевтар кэллилэр. Алеша бэйэтэ бииргэ төрөөбүттэрэ суох буоланнар, соҕотох ыал аҕата буолан, биһи маннык аймахтар буолан көрсөрбүтүн, бииргэ төрөөбүттэр буолан көрсөрбүтүн иһин барытын кини түмээччи Наташаны кытта иккиэн. Ол иһин куруук манна түмсэбит. Оҕолор таска тахханар оонньууллар. Манна настольные игры оонньуубут. 2019-ка ыал буоларбыт. Онно уже официально биллэхтии буоллахпыт дээ. Онно дьэ бу көрсүһүүлэргэ онно уонна наар көрсөбүт, билсэбит, кэпсэтэбит, булт туһунан, холобура, армия туһунан. Ол буолааччы уопсай интэриэспит булт алт туһунан. Кини булка үрдээх азартаах буолааччы. Барытын интириэһиргээн, көрөн-истэн, видеолары көрдөртөөччү, хаартыскалары, мин эмиэ видеоларбын ханна бултаабыппын, хайдах сылдьыбыппын ыйыталаһааччы. Кыра эрдэхпиттэн баҕар сибидьиис буолуом, тугум киирбитэ буолуо, иэйиим, оннук профессиябын таларым буолуо. Ол иһин хайыыр этим. Кин эдьиийбин кытта хибидээниллэр этэ. Онно онус 11 класс кини эдьиийим 11 класс Алеша олаҕына онус класс биир разницалаахтар. Дьэ онно эрдэттэн төлөпүөн тыаһын истэммин күүлэҕэ наушнигынан перехваттаан ылар этим. Хайдах? Онно туох төлөпүөн лиинийэтэ параллельнай холбонор иһир баар этэ. Онно ол параллельнай иһигэ наушник холбонор этим. Онно дьэ истэммин ханна хас чааска көсүөхтээхтэрин билэр этим. Онно тиийэммин онно эрдэттэн оҥостон сытабын. Локациялар уларыйа сылдьааччы онно өссө ол араас сир буолааччы. Биир биир буолбатах. Дьиэбит аттытыгар атаҕы чугастыы буолааччы. Хотон үрдүтүгэр ыһытааччы, дьиэ ойоҕоһугар саһааччы, короче, көрдөөх мэмиэннэр элбэхтэр этэ. Онно биирдэ да тутуллубатаҕым буоһайдаммын. Алеша, тон бары биир хас сылгабына, это биир поколение улааттахпытчы. Ол иһин кинини улахан примерный киһи курдук көрөөччүбүн, барытыгар активист курдук көрөөччүбүн. Та ол оҕо сылдьарым. Онтон күтүөт буолбутугар примерный отец, үлэһит баҕайы. Үлэтигэр барыс маннык хоһугар киирэр уонна киирэн хаалар. Уонна туох баар үлэтин барытын сурунар. Ким да киниэхэ мэһэйдээбэт. Эти үөһэ билигэ олороороммут. Манна эмиэ түүннэри да олорон үлэтин үлэлиэн сөп. Наушнигын кэтэн кэбиһэр уонна отой эбэтэр хоһугар олорор уонна киирэн хаалар. Кэпсэппэт, хайабат, онно хурна-хурна олорор үлэтин. Онон наһаа үчүгдүк онтуката передача буолан таххааччы. Төһө даҕаны ойуур оҕустара бэйэлэрэ муннуларынан хаһан аһыахтарын сөп гынан баран син биир кинилэргэ эбии аһылык наада ол эбэтэр от уонна комбикорм. Уосунан тому Канадаҕа дьиҥнэ айылҕа бэйэлэрэ булан аһыыллар эбит онтон манна хаха сиринээҕи оҕустарга хайаан даҕаны бу курдук отунан эбэтэр комбикормунан эбии аһаталлар. Бу Уус Буотама үлэһиттэрэ хайынын оттууллар бэйэлэрэ. Бу питомник таһыгар сирдэрэ кыра буолан үксүн арыыга киирэн оттууллар. Сылга 90 тонна оту сииллэр. Бу көстөр от оруобуна аҥара хаалла. Алексей Семенов 2014 сыллаахха күнтэн күн диэн нэдиэлэ түмүгүн таһаарар аналитическай биэрии ыытааччытынан авторынан буолбута. Хас биирдии биэриини ымпыгар-чымпыгар тиийэ мындырдаан, ыалдьыттары кытта араас темаҕа сиһилии кэпсэтэн, корреспонденнар сюжеттарын биир ситимҥэ түмэн, көрөөччүгэ арыйара. Эбиитин саҥа виртуальнай студия үлэҕэ киирэн Алексей ону толору туһаммыта. Араас графиканы оҥотторон, экраҥҥа көрдөрөн сонуну анааран кэпсиир этэ. 2016 сыл алтынньытыттан үс ый тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтигэр пресс-сулууспаҕа үлэлии сылдьыбыта. Ол эрэн көрөөччүлэригэр, сөбүлүүр идэтигэр бэриниилээх буолан телевидениеҕэ төннүбүтэ. Сонуннары күнтэн күнү сэргэ олох үөһүгэр, аһаҕас кэпсэтии, бэлиэтээн эттэххэ, кэрчик кэм, ил сорук курдук уустук темалары хабар телевидение биир судургута суох жанрдаах биэриилэрин оҥороро. 2020 сыллаахха ытык суруналыыс Елена Степановна Миронова аатынан бириэмийэ лауреата буолбута. Биир идэлээҕим Алексей Семенов олоҕо уурбут-туппут курдук баран испитэ. Ол эрэн, аан дойдуга тарҕаммыт коронавирус ыар сүтүгэ аҕалбыта. Ковид кэмигэр бастаан эбэбит эмискэ ыалдьан балаһаҕа киирэр. Онтон эһэбит эмиэ ыалдьан үөһүн таһан ылларбыта ковид кэмигэр оруобуна ыалдьан балаһаҕа киирбитэ. Онтон дьэ таххар буоллум диэн хаһыаппын ылаар диэн Алешаҕа арай эрийдэ. Оо, биһиги үөрэн-көтөн дьиэбитин бэлэмнээн эһээ тахсар диэн балааттан. Онтон арай сибээскэ уох да уох эһээбит. Оны эрийэ сатыыр. Алеша ону сибээһэ суох. Ол иһин балыһаҕа эрийдэ. Хайа бу эһээбит бүгүн тахсыахтаах этэ дии диэн балыһаттан. Суох тахсыбат буолла. Ковидтан хаалбыт диэтилэр аны. Тахсыахтаах этэ дии. Ону пахай диэммит оттон хаһыатын иини дьэн биэрдибит. Өр буолбатаҕа. Бастаан эһэбит быстыбыта, ол балыһаҕа сытааран. Онтон эбэбит 2020 сыллаахха Алексей эһэтэ Константин Данилович Семенов, ийэтэ Зинаида Никитична Семенова бу күн сириттэн хомолтолоохтук туораабыттара. Биэриибит дьоруойа эһэтин Дьокуускайтан Далырга, онтон ый аҥарынан ийэтин трудовой учаастагар таһаарсан быдан дьылларга бырастыыласпыта. Алексей бэрт холку, ыгым да түгэҥҥэ ис кытаанах туругун хамсаппат киэҥ көҕүстээҕэр бэрдэтэ. Төһө да ийэтин, эһэтин сүтэрдэр, ону таһыгар таһааран аймана барбатаҕа. Мин кинини кытта 2019 сыл күһүнүттэн ыкса алтыһан, сонуннарга үлэлээн ааспытым. Киһи быһыытынан олус боччумнаах, ол эрээри көрдөөх, дьээбэлээх буолан, үтэн-анньан көрөн, хаадьылаан далан күллэртиир ураты дьоҕурдааҕа. Холобур, бу даларга оттуу сылдьан хаартыскаҕа түһүүлэрэ. Өзүк түөбүтэ. Аллара уура буолаат уонна ыстанака диэки ыстаммыппытын ыстаммыппыт көрдөххө страшнай дьиҥнээх курдукпут. Биэриибит дьоруойа чугас доҕор, атас, туруу үлэһит быһыытынан коллективыгар олуһун сөбүлэппитэ. Тэрилтэбит иһигэр ыытыллар араас тэрээһиннэргэ көхтөөхтүк кыттара. Олортон биир түгэн 2023 сыллаахха Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэригэр профкоммут ыыппыт ырыаҕа куонкурсугар бастаабыта. О героях былых времен Не осталось порой имен. Те, кто приняли смертный бой, Стали просто землей, травой. Только грозная доблесть Поселилась в сердцах живых. Этот вечный огонь нам завещен одним, Мы в груди храним. Погляди на моих бойцов, Целый свет помнит их в лицо. Вот застыл батальон в строю, Снова старых друзей узнаю. Хоть и мне 25, Трудный путь им пришлось пройти. Это те, кто в штыки поднимался как один, Те, кто брал Берлин. 2023 сыл Алексейга уопсайынан даҕаны таһаарыылаах үлэни тосхойбута. Күнтэн күн биэриитэ телесезон түмүгүнэн Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньаҕа рейтинговай бастыҥ биэрии диэн номинацияҕа кыайбыта. Онтон биэриибит дьоруойа бэйэтэ суруналыыстар сойуустара ыытар күрэхтэригэр сыл түмүгүнэн «Көмүс микрофон» диэн анал аат лауреатынан буолбута. Оччотооҕу кэмнэргэ ити 2024 сыл саҕаланыыта Украина сэбилэниилээх күүстэрин неонацистарын утары анал байыаннай эпэрээссийэ салҕанан барбыта иккис сыл этэ. Алексей Семенов кэпсиирин таһынан ону устан нэһилиэнньэҕэ сырдата барар баҕа санаалааҕын оччоттон биллэрбитэ. Ол эрээри байыаннай суруналыыс буоларга туһааннаах үөрэх ирдэнэрэ, онон хааччахтааҕа. Онуоха биэриибит дьоруойа саас кэлэн билбиппит, ылыммыт санаатын ыһыктыбатах эбит. Анал байыаннай дьайыыга барарын миэхэ отой эрдэттэн биллэрэ сылдьыбыта. Барыахтаахпын, ото барыахтаахпын диэн буолбатах. Мин быраатым сылдьар. Аан маҥнай туохха хомуурга Ганя диэн быраата барбыта. Убайын уола ыҥырыллан барбыта. Онно тэрийсэн ыыппыта. Атаарбыппыт. Ол кэнниттэн хайдах эрэ хайаан миигин эппин үөрэтэн киирэн барбыта. Аа дьо, отой эмискэ буолбатах мин уйаҥмын билэр. Уһуннук-уһуннук үөрэтэн, мин армияҕа сылдьыбытым. Онон хайаан даҕаны иэспин толоруохтаахпын, иэс ирбин көмүскүөхтээхпин. Биир сыл баран кэлиэм диэн эппитигэр мин тута ылымматаҕым. Онтон кыралаан оттон наар этэн, этэн, этэн март ыйтан күүскэ бэлэмнэнэн аҕалаабыта. Ол бэлэмнэнэригэр маҕаһыыҥҥа ыһыаналары көрөр, байыаннай таҥастары, атах таҥаһын, төһө ыһыаналаах буолалларын иин көрөн киирэн барда. Онно мин сылдьыһабын. Примерно бачча хаччы наада эбит диэн суоттанар. Бу маны хакаастаа диэн эмиэ хакаастанан киирэн барбыта. Онтон ити туох диэн боотурдарынан бар диэммин эмиэ хайыы сылдьыбытым. Туохха барыма диэммин Минобороны. Тоҕо Минобороныга хайыгыный контракт түһэрсэҕиний бу алта ыйынан кэлэллэр дии. Ол боотурдарга хайаарый диэммин оччо били баҕалаах баҕайы дии. Ол иһин оннук диэбиппин Боотурдар наһаа өр дьарыктыыллар. Мин бу уоппускам кэмигэр барыахпын наада. Билигин үлэбэр таҕыстым даҕаны миини ыппаттар диэн эппитэ. Ол иһин ол уоппускатын кэмигэр саас аһаа кустуу барар бэйэтэ отой кустуу барбата убайыгар отой убайа эмиэ тоҕо барбатын диэн дьиктиргээбитэ Степа диэн убайа ону тугура устардаахпын тугуру атыны гыныахтаахпын диэн онно барабын диэн эппэккэҕэ эрэ атыннык этэн бултуу барбатаҕын эмиэ атыннык быһааран ону хаалбыта. Бу барарыгар ийэм да билбэт этэ, бииргэ төрөөбүттэрбэр да эппэтэхпит. Дьону аймаама, аймаама диэн кимҥэ да эттэрбэтэҕэ. Оҕолоругар даҕаны. Оҕолоругар да эппэтэҕэ. Оҕолор эрэйин да көрбөтөхтөрө. Арай сарда ол ыам ыйын иккис күнүгэр ол медосмотр ыйын ааһан баран сарсын көтөр буоллум алта бүөһөҥҥө диэтэ. Контракт баттаабытын кэнниттэн үс күн эрэ биэрдилэр. Аны үһүс күнүгэр уже хомунан тэринэн ото күүскэ ол тухары манна ол һээкэйин диин көрбөттөр буоллаа оҕолор барытын гаражка ууран массыынатыгар тиэнэ сылдьан оннук бэлэмнэммитэ. Онто ити куоракка иккитэ бара сылдьыбытым ити баран хаҥана кини бар бар баа это бар уоппускабын олоробун ылан олоробун диэбитэ. Онтон оннук маннык тугу да миэхэ олох быктарбатахтара хайа хайалара даҕаны. Онтон түмсүүннэн бара сылдьыппыт эмиэ баар. Хайа бахайымын бүппэт уоппускалаах баайыны дии санаабыт. Ото испэнньэ дии санаабытым, онтон эмиэ үлэтиэ таххалакка олорор этим эмиэ онно. Ото кэлбитим кэннэ аҕыйах хонон күтүөтүм уже барбыт. Ханнык соһуйан эрэ хааллыбыт. Оҕолорго мин хатаан этиэм суоҕа диэммин бу оҕолоругар сурук хаалларбыта. Бу сурук Чыычаахтарым, көмүстэрим, аҕаа эппэккэ барбытыгар бырастыы гыныҥ. Эһи билбиккит буоллара барарбар олус уустук буолуо этэ. Мин эһигини таптыыбын олус күүскэ, оҕолорум сыыстара. Эһиги этэҥҥэ сырыттаххытына, аҕаа эмиэ этэҥҥэ сылдьыа. Ийээ тылын истиҥ, көмөлөһүҥ, оччоҕо ийээҕэ төрүү эдэр, эрчимнээх буолуо. Мин оҕолорум үөрэхтэрэ үчүгэй буолуоҕа диэн эрэнэбин. Мин биир сылынан кэлиэҕим, хайаан даҕаны, сыллыыбын, куоһабын, таптыыбын. Куруук үөрэ-көтө сылдьыҥ. Аҕабытынан киэҥ, аҕаҕытынаан киэҥ кэллэххинэ кэллэхпинэ киэҥ туттуоххут. Эрийэр буолуоҕум, оҕолорум сыыстара. Маннык ис хоһоонноох уругу оҕолоругар. Хоруйан хаалларбыта. Мин аатаан оҕолорбор бэйэм эппэтэҕим. Онтон коллегаларыгар да эппэтэҕим. Бээлэрэ ол статуһун көрөн дуу, хайдах дуу. Чэ, ол күн төлөпүөнүм отой оргуйа ыспыта, киһи оҕото айманан бу ханна барда диэн эрийэн бообулбуттара. Алексей Семенов ханна тоҕо барарын барытын ыйааһыннаан көрөн анааран баран аттаммыта. Дойдубут туһугар эйэлээх олох кэлэрин иннигэр бэрт эрдэттэн иитиэхтээн сылдьыбыт өйүн-санаатын, сыалын-соругун олоххо киллэрбитэ. Ол туһунан Далыр орто оскуолатыгар история музейын үлэһитэ Альбина Габышева ахтар. Хайа баҕар киһи ити дойдуга таптала, дойдунтан киэн туттуута диэн төрөөбүт көрбөтүттэ аҕаланар. Онно бу нэһилиэк историята улахан суолталаах буоллаҕа дии. Та Алексей манна бу түөлбэҕэ улааппыт, үөрэммит киһи уонна үлэтин бастаан кытта мантан аҕалаабыт биһиги уолбут өрнөөччүбүт буолар. Бу кини ити тоҕо итинник эр санаалаайын бу туохтаах буолуон сөптөөх өйдөөҥҥө дойдунан киэн туттуу диэн. Тоҕо диэтэххэ биһиги оскуолабыт историята сүрдээх киэҥ. Манна үлэлээн ааспыттара бу холобура икки норуодунай учуутал. Бастатан туран была Михаил Андреевич Алексеев кини манна аан бастаан кэлэн манна үлэлээн бастакы политехническэй үрэхтээһини диэн үлэлээбитэ. Сөп онтон кини кэнниттэн кэнники бу ити Долгунов Василий Софронович кини эмиэ үлэ Хака сирин норуодунай учуутала. Сөп өссө биһиги оскуолабыт киэн туттар биэс доктордарынан Онно ити народнай артыыскаларбытынан сөп культура эйгэтигэр биһиги биллэр республика киэҥник биллэр дьоннордоохпут буолла. Зоя Петровна Багынанова, Мария Николаевна Николаева уонна этики Бааскарап иин курдуктар. Оннукча бары эйгэ бартыга сүрдээх киһи киэн туттар дьоннор элбэхтэр. Бу холобур хопхос саҕана эмиэ. Ол иһин была оннук историяны билэн, истэн, кини көрөн, онно манна били куруук онно былаан манна оскуолаҕа ити воспитательный үлэ сүрдээх күүскэ барааччы. Онон оҕо сааһыттан дойдубутугар тапталга иитиллэн торолуйбут киһи анал байыаннай эпэрээссийэҕэ аттаммытын силиһэ төрдө итиннэ сытар. Хантыраагын иитинэн Алексей Семенов Приморскай кыраайга Уссурийскай куоратыгар баар 77 туһааннаах разведывательнай батальоҥҥа сулууспалыырга анаммыта. Онтон Улаан Үдэнэн эргийэн Ростов-на-Дону куоратыгар көтөн тиийбитэ. Ыам ыйын тохсус күнүгэр Запорожьеҕа тиксибитэ. Онно полигоҥҥа эрчиллэн, караулга туран, блиндаж оҥостон туһааннаах үөрэҕи ааспыта. Онтон салгыы Мариупольга тиийэн эбии үөрэнэн оператор-разведчик буолбута, НВК диэн позывнойдаммыта. Кыргыһыы сиригэр инники кирбиигэ киирэрэ, дрону көтүтэн кэтиирэ-маныыра. Атырдьах ыйыгар миномет содулуттан бастакы эчэйиитин ылан госпитальга сытан тахсыбыта. Кэргэнин, оҕолорун кытта сибээскэ сотору-сотору баар этэ. Учуутал күнүнэн тапталлаах Наташатыгар сакааһынан сибэкки бэлэхтээн үөрдүбүттээх коллегаларын кытта эмиэ кэпсэтэрэ. Үлэтин коллектива ити СВО-ҕа туох ытааччылар? Көмө өтөбүл туохха наадыйаҕыный диэн наар ыйытаннар отой эт диэннэр туоҕун барытын хааччыйааччылар аха үлэлэрэ ноутбугунан ити камераннан онно бииргэ үлэлиир коллегата талбан баран туттарбыта барытын көрсүбүттэрэ үөрүү-көтүү буолан дьэ хаартыска ыытар кэлэн бардылар диэн. Программная служба кыргыттара. Сетка да. Быдер, блин, Михака. Мана көрөр, мана выбор бөгөлөг ати Ол иһин хамы көрө оҕус размердаахтарын дип. А, выйдер. Биир идэлээхтэрбэр, бииргэ үлэлиир коллегаларбар махтаныам этэ улаханнык. Тоҕо диэтэххэ, миигин манна А то умнубакка ханааннар, бары түмсэннэр, хороҕор хачыннан да буоллун, дьоммор көмөлөһөннөр. Уонна бу анал байыаннай дьайыы буола турар сиргэ миэхэ манна туох наадатын ыйыппыттара. Оттон төһө кыалларынан хаамай наадалаах үллэспитим. Оттон бу аҕалан биэрдигит, онон махтанабын. Уонна оттон Тоҕусанан манна мин миһаныахпар сахалар алдьахан көмөлөһөллөр, даан көмөлөһөллөр эбит. Мин атын регионнартан тус бэйэм хоччо улахан наһаа көрө иликпин гына үксүн сахалар маннык уолаттарын кэлэн көрсөллөр, өйүүллэр, туох кылларынан, төһө кылларынан бартын туох акаастыылларын барытын аҕалан биэрэллэр. Онто олус үчүгэй эбит. Бу холобура бу турар массыына Хаха эртэн кэлбитэ. Ил Дархан ыыппыта уонна бу биһиги ротабытыгар кэлбитэ. Туох сыллаах уктах кэлбит Атын мин дьиҥэ элбэх ону мин арааһа дойдуга тиийдэхпинэ этэрим буолуо иһиним. Атын үлээн ахтаҕын Оттон манна мин НВК-ттан мин эрэ баарбын биллэн турар НВК диэн позывнойдаахпын. Сорохтор элбэх киһи короче туох баста билэн мин мин очкалаан сылдьабын көрүөн наабыт көстүүмнээх сылдьабын көрүөн наалахтар билбэттэр. Ну ханнары көрбүтүм ээ дииллэрин. Сорохтор аа эппэппин оттон хим биичэ НВК диэн били позывнойдаах булаан олиин ыраазы билээһэллэр. Ээ онно көрбүтүм быттыы дииллэр. Ну оттор хайыатылар биитин устан таһаарыахха инни хатыыллар хайылар. Дойдуларыгар көстүөхтэр маалалар короче дьонноро эргэлэри көрөллөрүн иин курдук. Онтон иһин бу хакастаан интернет ылар дуу, төһө оттон уолаттары кытта Хаамай кутталлаах дрон. Манна. Эм манна дроҥҥа көһүннүм да бүттэ. Манна миэстэҕин биллилэр да бүттэ. Прилеттар, оннуктар, манныктар. ПВО үлэлээтэ. Бу чугас дэриэбинэлэргэ ПВО-лар инник үлэлииллэр үчүгэй ону. Көттүлэр да хаан иһэн. Реакциялар үчүгэй да? Дойдубут туһугар Алексей Семенов бойобуой доҕотторун кытта сулууспата салҕанан баран испитэ. Ол сылдьан 2024 сыллаахха сэтинньи 11 күнүгэр иккис эчэйиитин ылбыта. Буойун бэйэтин анал байыаннай эпэрээссийэҕэ хорсунун, эр санаалааҕын, сатабыллааҕын көрдөрбүтүн иһин «За отличие в службе» диэн Жуков мэдээлинэн наҕараадаламмыта. Ол эрээри ону кэмигэр туппакка эрэ госпитальга сытан эмтэнэн баран уоппуска ылан, ахсынньыга 20 хонукка Сахабыт сиригэр кэлбитэ. Ура! Чугас доҕотторо киирэннэр көрсүбүттэрэ, олорго тээйэҕин иин диэбит өссө миигин. Аны атын билбиттэр этэ. Аха. Аны тиийэммит шариктаах элбэх бобулуммут көрүстүбүт. Үөрэн-көтөн. Онно илиитэ, уҥа илиитэ ол аранин буола сылдьар илиитэ той хамсаабат этэ тарбахтара. Барыта осколки. Ону ол көрсөрбүтүгэр бастаан ол коллегалара саһан турбуттара. Биһиги баарбытын тээйэҕин диэн. Онтон дьэ куустуһан ыллаһан дьэ бары үчүгэй баайдык хаартыскаҕа түһэн дьэ онтон ол коллегаларын көрөн үөрэр буоллаҕа дии. Просто үөрбүтэ. Дьэ кэлээйэҕит диэбитим дии диирэ. Уонна дьэ онно үөрэн-көтөн, кэпсэтэн, оннук тарҕаспыппыт. Онтон Арчыга ыҥырбыттара, арчылаппыттара, кэпсэтэннэр, үлэтигэр ыҥыраннар көрсүбүттэрэ коллегалара. Наһаа маладьыастар отой. Эр киһи быһыытынан холобур уол оҕо төрөтөн, дьиэ туттан, мас олордон, уол оҕо иһилигин барытын холобур иһитистэҕэ дии. Аҕа киһитин, эр киһитин туга иһилигин барытын иһитистэ. Онно бу Саҥа дьылга кэлэ сылдьан махтанан үчүгэй баайын саатын обуора билэхтээн турандаах. Онтуотун билигин харыстааммын ууран турабын. Саҥа дьылбытын манна аймахтарым уста, бары манна ылыахха диэн. Аймахтарбын бииргэ төрөөбүттэрбин ыҥыран халыҥ аймах буолан манна саҥа дьылбытын ылбыппыт. Уонна хаамай баҕа санаатын толорунан саатын ылыммыта. Куруук эрдэттэн били эр киһи туга бу булчут киһи икки хааны ылынан Үөрэн-көтөн кэллэхпинэ хайаан да кустуубун диэн ыппакка даҕаны барбыта ол саатынан. Атаараргар иин ото ытаабаккын диэн эрдэттэн бэйэбин эмиэ үөрэтэ үөрэппитэ эппин. Ону хайдах хара уута суох буола иһин биир аэропортка атаар сарсыарда киирэн атаарбыт атаарбытым иккиэн таксинан киирбиппит. Онно киирэн баран айаннаан иһэн эмиэ оттон ыарахан баҕайы туох этэ атаарарга. Онно балтым киирси балтым күтүөтүн кытта күтүөппүн кытары киирэннэр атаарбыттара. Сарсыарда эрдэ баҕайы. Ол үһүөн буоламмыт атаарбыппыт. Ону дьикти баҕайытык өссө олорон кэпсэтиэхпит иин диэн аабыппыт. Били наһаа ханиспатыннар диэбит курдук бэйэтигэр даҕаны ыарахан баҕайы буоллаҕа дии барарыгар. Кэннин да эргиллибэккэҕэ отой киирэн хаалбыта. Билиэтин били туох ааһан баран. Ону бэйэ өссө олороору кэпсэтиэхпитин баҕардахпыт дии. Ону регистрациятын ааста даҕаны киһибит киирэн хаалла. Онно голосовойдаабыта. Отой этэҥҥэ сылдьыҥ диэн. Биэриибит дьоруойа Приморскай кыраайга Уссурийскайга баар туһааннаах чааһыгар төннүбүтэ. Онно балтараа ыйтан ордук кэм устата байыаннай хамыһыйаны ааһан, балыыһаларынан сылдьан эчэйиитин эмтэммитэ. Ол кэмҥэ бастаан утаа кэргэни тиийэн көрсүбүтэ, онтон иккистээн оҕолорун кытта эмиэ баран дьиэ-уот арендалаһан олорбуттара. Эмтэнии кэннэ кулун тутар бэсиһигэр Алексей Семенов Уссурийскайтан Москваҕа көтөн, онтон сүүрбэччэ чаас автобуһунан айаннаан Запорожьеҕа тиксибитэ. Байыаннай чааһын иитинэн разведывательнай батальоҥҥа рота глубинной разведки диэҥҥэ ананан штурмовой этэрээккэ киирбитэ. Эрдэ көрдөрбүппүт курдук, ас-таҥас, мал таһан, суорума суолламмыттара аҕалтаан, саамай тыҥааһыннаах, эппиэтинэстээх үлэҕэ баар этэ. Полигонтан газгет. Передышка. Кыргыһыы буола турар сирэ ыар тыыннаах, киһи күүппэтэх өттүттэн эргийэр. Төһөлөөх элбэх дьиэ кэргэн олоҕун аймыырын толору санаан да кыайар ааппыт суох. 2025 сыллаахха саас саха телевидениетин ыытааччыта Алексей Семенов туһунан кутурҕан сонун тарҕанан улахан аймалҕаны аҕалбыта. Уонна бу СВО-ҕа сылдьарын наар хаһан даҕаны үһүтэн хаалааччыта уоҕа. Ото уолаттарын нүөмэрин ыыппыта. Ибээскэ суох буолан хааллахпына, бу уолаттар нүөмэр икки уол нүөмэрин ыыппыта мантан билсээр диэн ол уол икки күн ааста сибээскэ суох олорго хоруйабын бастаан биир уол билбэппин сибээскэ тахха илик диэн эмиэ хоруйбута онтон түөрт күнү быһа мин ол тухары хоруйда хоруй ханнара сибээһи сибээһи уох иргэ бардыҥ дуо диэммин кэллиҥ да хоруйаар диэммин сообщениеларбын ыытабын тиийбэт оннук курдук түөрт күн ааста онтон өрөбүл күн арай племянницам Настя эдьиий дьиэҕэ баргын да диэтэ аны дьиэҕэр Барбын диэтим, өрөбүл күнэ да ол. Сарсыарда тиийэ сылдьыам диэтэ. Аны били наар кэлэн барааччы балты ону оннук дии санаатаҕым дии. Онтон арай кэлэн киирэн баран таайдахха харый диэтэ. Ону чүктүргээтим туохха таххабытый диэммин халыҥ соҕустук таҥнаар диэтэ. Ону хоммун кэттим даҕаны наһаа халыҥ таҥныбатым. Туохха таххабытый диэммин. Таҕыстыбыт, тиэргэттэн таҕыстыбыт арай. Массыыналар тураллар. Коллегалара кэлбиттэр. Хаама чугас. Уонна арай СВО таҥастаах киһи сылдьар. Уонна куһаҕан уроҕу эппиттэрэ. Мин тута ылымматаҕым отой. Итаайахпын баарбаппын, билигин да итаайахпын баарбаппын. Хорудахха киирбиттэр этэ. Икки буолан матаһыкылынан. Ол сылдьараннар туохха дрон туох кэлэн дрон кэлэн түһэр. Младший сержант Алексей Никитич Семенов 2025 сыллаахха ыам ыйын 14 күнүгэр дойдубут туһугар туруулаһа сылдьан олус хомолтолоохтук сырдык тыына быстыбыта. Буойун баара-суоҕа 39 эрэ саастааҕа, суох буолбутугар эр санаалыныы уордьан анаммыта. Биир идэлээхпитин, доҕорбутун кытта үлэлээбит тэрилтэтин тэлгэһэтигэр быдан дьылларга бырастыылаһан, төрөөбүт-үөскээбит төрүт дойдутугар Үөһээ Бүлүү улууһун Далыр нэһилиэгэр атаарбыппыт. Онно буойун көмүс уҥуоҕа трудовой учаастагар ийэтин таһыгар кистэммитэ. Пусть добрая светлая память о нем сохранится в наших сердцах на долгие годы. Примите от нас этот символ российского государства верным сыном которого он всегда был. Баары эбит буоларыттан мин олох халҕанар буолааччы. Тэбигини оҕолорум элбэхтэр отон оҕолор да халгыхтара, паапаларын туйан хатарыхтара дьааныбын. Наташам оттон этэҥҥэ олоруо, кэлэ барааччахпыт. Этэҥҥэ эрэ буолуннар. Этэҥҥэ буолан үүнэн-чэчирээн тахсыахтара биэриибит дьоруойун оҕолоро Саша, Байдам уонна Сайаана аҕалара баҕарбытын курдук үөрэҕи-билиини баһылааннар, үлэһит үтүө дьон буолуохтара. Онтон буойун суруналыыс, Саха Республикатын телевидениетын уонна радиотын туйгуна, Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньатын кыһыл көмүс бэлиэтин хаһаайына Алексей Никитич Семенов аата-суола үйэлэргэ хаалыаҕа. Биһи коллегабыт, доҕорбут атта Алексей Семенов суох буолуоҕуттан биһиэттэн кини аатын хайдах үйэттиэхпитин сөбүй, хайдах биһи кини дьиэгэр киниэр көмөлөһүөхпүтүн сөбүй диэн оттон элбэхтэ мустан кэпсэппиппит даҕаны, оттон ол хайысханан өрүү толкуйдуубут. Оннуттан быйыл бу Айсен Сергеевичка биһиги бэйэбит этиибитин киллэрэн турабыт. Бу биһиги коллегабыт, дьиҥнээх улахан патриот, анал байыаннай дьайыы саҕаланыаҕыттан бу балаһыанньаны барытын бу телевизор нөҥүө кэпсээбит киһинэн биһи коллегабыт буолар диэн, оннуттан бэйэтин баҕа өттүнэн бу анал байыаннай дьайыыга баран олоҕун толук ууран кыайыы түргэнник кэлэригэр оттон бэйэтин кылаатын биэрбит киһи аатынан премията олохтуохха диэн биһи Ил Дархаҥҥа тахсааччы ыппыт. Онуттан Айсен Сергеевич өйөөтө. Онуттан бу Ил Дархан премията бу сотору кэминэн баар буолуоҕа Алексей Семенов аатынан. Бу журналистика эйгэтигэр эрэ буолбакка, патриотизм эйгэтигэр баар үүнэн эрэр оҕолорго премия буоллун. Дьэнник бу күннэргэ концепцията оҥоһулла сылдьар. Онуттан сотору кэминэн баар буолуоҕа. Бэйэбит компаниябыт иһигэр эмиэ биһиги Алешаны бэлиэтээн премиялыахпыт. Оннуттан кини дьиэ кэргэнигэр биһиги компаниябыт аатыттан көмөлөһөбүт. Туох кыһалҕа баар буоллаҕына, оттон өрүү табаарыстара, доҕотторо бары билэ истэ көрө сылдьаллар. Оннуттан бу Алеша кыра оҕото уонаҕа сааһын туолуор диэри биһиги компаниябыт киниэхэ материально көмөлөһүөҕэ. Мин санаабар оннук көмө уонна өйөбүл кини дьиэ кэргэнигэр наада дии саныыбын. Онуттан доҕорбутун, табаарыспытын оттон умнубаппыт, өрүү өйдүү сылдьабыт. Онуттан кини аата умнуллуоҕа биһиги компаниябыт иһигэр. Онуттан бары коллегалар онно кыһаллыахпыт.